Watèe di Pidie, lôn watèe lôn konvoi, troh keunan bak DPRA. Watèe lôn peugah haba ngon teuntra ka ipeugah, di Syeki ka meu-MF ngon teuntra. Nyang keumeunan-meunan disampaikan, tapi lôn tetap tegar, Teungku Meutuah. Karena lôn peubuet nyoe, karena beutôi-beutôi lillahi ta'ala. Hana karena na keupeuntingan gob, hana karena diyue gob, hana karena dibayeue gob. Malah, di lôn dari 1978 sampai uroe nyoe rugoe sabe-sabe. Nyang gohlom tapeugah bloe beudé, bloe aneuk beudé, tajak Australia, meumandum ta ngon harta droe hana ibayeue gob sigoe. Meunan Teungku Meutuah nyang lôn sampaikan di dalam kesempatan nyoe. Lanjut. Gèt, gèt, Teungku Syeki, nyang peureulèe lôn peugah bunoe, Teungku Syeki, kan droeneuh memang até droeneuh gleh untuk bansa Aceh ni, kira aju neupeugah saboh peunggerakan kan, untuk kemakmuran rakyat kan, untuk sejahtera rakyat, untuk neupike keu nanggroe beuseuleusoe dalam perdamaian nyoe kiban kan. Jadi dan laén-laén jih. Jadi nyang peureulèe lôn peugah Teungku Syeki, brôk nan droeneuh dihujat dan dicaci maki droeneuh oleh pihak-pihak hana bertanggung jaweueb, nyang peureulèe lôn peugah. Gara-gara sidroe ureueng abéh laén cepa nanggroe aju. Ha, digitu irang ubé blang irop, meukeuruntuhan Teungku Syeki. Ha, jadi jinoe droeneuh memang neutem meudong Teungku Syeki, neutem peugah haba seulaku droeneuh teupeu, peukheun peukara nanggroe Aceh uroe nyoe Teungku Syeki, droeneuh nyang muphom peukara nyan. Jadi ureueng kamoe tinggai meupageue droeneuh Teungku Syeki, bèk cukéh droeneuh. Ha, ban. Jadi nyoe kan bèk sia-sia tanyoe peugah-peugah bak media Teungku Syeki, nanggroe Aceh. Anti partai. Teungku anti partai nyoe pat na Andes Arona, anti partai, peureulèe merdeka, bang neu-WA lôn saboh. Ya, nyan adalah Kamoe, kamoe, kamoe Teungku Syeki. Keu lagèe meunan Teungku Syeki kan, droeneuh pih sering ka neucerminkan pandangan droeneuh u bumoe Aceh Teungku Syeki, kiban phak aluyak ka bansa Aceh dan nanggroe geutanyoe jinoe dalam dijajah secara meuseulihat. Jadi mungkin bèk tinggal diam lé Teungku Syeki, droeneuh makin trép makin lanjut usia, droeneuh makin trép makin pikun Teungku Syeki, kon makin muda kan. Jadi meunyoe buet nyoe meularut-larut Teungku Syeki, tapreh lagèe kheun ureueng nyoe ka bri masa keu lôn 5 thôn. 5 thôn kadang teuk, meulimong buleuen ka kom geuh, nyoe meu'ah cakap lé Teungku Syeki, peunilaian tanyoe meunan kan. Walaupun awai lôn, peu awai droeneuh kan. Jadi nyoe teungoh hana sehat geubri lé Allah, mantong umu panyang geubri lé Allah kan. Nyoe adak jeuet kan neupeugrak aju Teungku Syeki. Karena pakon tanyoe kon meulawan Indonesia, tanyoe talawan kan ureueng-ureueng tuha droe teuh. Kon talawan pih tayue peutanggong jaweueb peukara Aceh nyoe. Oh na ka Aceh nyoe geuba lé ureueng nyan. Ha, peu keuh ék mantong geutingku, hai geutingku geupulang bak ureueng laén. Sabab na ureueng laén mantong nyang teupeu peukara Aceh, kon ureueng nyan mantong Teungku Syeki. Dan droeneuh nyang leubeh tuho seujarah nyoe. Ubena bak media, droeneuh nyang teuga that peugah teuntang peujuangan ataupun revolusi rakyat Aceh. Nyoe neupeugrak aju dak jeuet. Aneuk bansa kok brat preh-preh ka kan ureueng jeuet peugah haba keu Teungku Syeki. Mungkin droeneuh lheueh jeuet neupeugah haba, ék neupeunong jeuet buet nyoe na hubungan u luwa kadang kan ngon ureueng tuha luwa na hubungan droeneuh lagèe kamoe puta lah. Kamoe nyoe jeuet takheun kan paténg, paténg nah. Ha, bak nikat taloe droeneuh. Kong kamoe berarti jeuet bukon neumeulika-lika droeneuh. Tapi meunyoe kamoe han kong, han jeuet meulika droeneuh Teungku Syeki. Han glah langkah. Tapi meunyoe kamoe ék meupeukong nanggroe aju kan, droeneuh bak teungoh. Kamoe sikeulileng droeneuh. Nyan ban Syeki. Jadi buet nyoe harôh tapeunyata jinoe Syeki kan, beubagah adak jeuet. Nah, sabab ureueng nyoe pih ka tuha-tuha dum. Lagèe, Göt, Teungku anti partai, lagèe Malik Mahmud. Anti partai, göt, lôn siap. Bak saboh uroe, watèe lôn peugöt acara, bak 2021 nyan lôn jak bak kubu Syiah Kuala. Lôn jak beuzikir sinan, lôn jak lakèe, peue kheun seulaweuet-seulaweuet inan mandum, untuk lôn nyatakan droe lôn nyoe, insya Allah, hana peurintah gob, hana jibayeue gob, lôn ikhlas. Tapi troh bak nyan mantong hana jipeucaya lé bansa Aceh. Nah, lheueh nyan lôn jak bak kubu almarhum Wali Teungku Hasan Tiro. Lôn jak meuzikir, lôn jak meudoa, hana cit peucaya. Meunyoe ureueng ka memang uroe nyoe kondisi terpuruk di Aceh nyoe, cit sabe lôn peugah nyang göt kadang-kadang dipeusalah, nyang ka salah han jeuet peupeusalah. Nyang kondisi uroe nyoe. Makon lôn peugah watèe saboh-saboh pernyataan na nyang hana mangat jideungoe, Uroe nyoe persoalan Aceh nyoe bak soe faktor jih nyang paleng rayeuk lam perjuangan. Bunoe ka lheueh bak pengantar ka lôn peugah. Karena setiap perjuangan na pengkhianatan. Setiap na pengkhianatan hana ibi pengadilan. Watée hana ibi pengadilan, keu ureuëng laén nyang bergerak akan dituduh nyang saban. Watée dituduh nyang saban, ureuëng nyan pun akan melakukan nyang saban, pengkhianatan nyang saban. Karena peue? Dikalon pengkhianat gob that seumangat udeb. Bék tapeugah jak jok tindakan, kheun hanjeuet. Nyoe persoalan, maka di lôn, apapun risiko lôn peugah ateueh ketegasan bahwa meunyoe ingin selesaikan masalah, harus teupeue ilée masalah. Meunyoe ingin taselesaikan masalah nyoe, harus tateupeue soe nyang peugöt masalah. Meunyoe hana tateupeue soe peugöt masalah, akan bias keu ureuëng nyang hana salah nyan sabe-sabe tapeugöt masalah. Sementara keu ureuëng nyang peugöt masalah, taanggab nyan keu ureuëng nyang ka beutôi hanjeuet meukeunong hanjeuet. Tapi alhamdulillah, deungon penerangan-penerangan lôn sabe meutuntun, uroe nyoe nyang salah hana lé ureuëng nyang peugah nyan beutôi. Walaupun ka berhadapan ngon lôn, nyang ka ipeugah jih salah, teutap keu lôn nyang ipeugah salah. Nyan ban kondisi Aceh uroe nyoe. Pakon? Karena ureuëng keucewa raya lagoena. Maka untuk bék lé keucewa raya lagée na ureuëng, maka harus tabi setiap pergerakan harus bi pengadilan lagée pengkhianat. Semoga pakon ureuëng-ureuëng nyang bergerak nyoe han akan lé beurani pengkhianat karena pengadilan. Dan ureuëng-ureuëng laén pun han akan geutudoh keu ureuëng nyang teungoh bergerak nyoe akan jeuet keu pengkhianat. Karena droe geuh ureuëng penggerak nyoe akan rayeuk risiko ketika geupeugöt pengkhianatan. Nyoe keuh sabe-sabe lôn peugah. Maka oleh sebab nyoe, alhamdulillah, umum jih uroe nyoe ka iteupeue masalah bansa Aceh. Tinggai cara menyelesaikan hana itu'oh. Maka lôn bilah solusi. Nyoe solusi cara menyelesaikan masalah. Karena nyoe masalah paleng rayeuk lagoena. Masalah paleng rayeuk yang bisa menyelesaikan hanya kekuatan rakyat, laén hanjeuet. Kekuatan beudé meutamah-tamah masalah. Kekuatan kelompok-kelompok meutamah-tamah masalah. Tapi ketika bicara ateueh nama people power, kekuatan rakyat, nyoe selesai masalah dan nyoe jeuet tanyatakan sikap droe sebagai bangsa yang merdeka yang dilindungi oleh undang-undang resolusi PBB dan dilindungi oleh undang-undang nasional. Sejauh hana tamén kekerasan. Karena hana alasan TNI polisi untuk dia tindak tanyoe. Karena geutanyoe meupot bungong gob hana tapeureubah. Meukeudée gob hana tacét, meurumoh gob hana tarhom meusapeue-sapeue. Jak beulurus, nyatakan sikap. Nyan dunia akan simpatik pada gerakan nyoe. Nyoe keuh nyang geutanyoe mainkan uroe nyoe, tapi ureuëng geutanyoe mantong galak nyang rayeuk risiko, nyang peureulée plueng-plueng lam glé nyang galak. Asai ka peumeutuh beudé sineuk nyan ka puas. Ha, nyan nyang teujadi. Apa risiko jih? Lhée ploh ribée keureubeuen bansa Aceh. Karena cok ngon beudé nyan hana dilindungi oleh undang-undang internasional. Nyan dianggap kriminal, malah dianggap nyan teroris. Meunyoe nyan dua boh cap ka icap geutanyoe, payah plueng lam glé, habéh glé payah taplueng. Hanjeuet tawoe lé u nanggroe. Na inong, inong ipeurkosa gob. Na aneuk, aneuk ipeurkosa gob. Nyan keuh nyang geuinginkan lé bansa Aceh? Sebahagian. Tapi alhamdulillah setelah tabi penjelasan-penjelasan sabe-sabe, alhamdulillah nyoe ka mulai ka itamong lam pikeran bansa Aceh. Karena setiap masa beda tokohnya. Setiap tokoh beda masanya. Setiap masa beda caranya. Setiap cara ada masanya. Nyoe nyang sabe lôn teruskan. Apapun risiko tetap lôn sampaikan. Alhamdulillah, bacut, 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 ureuëng ka mengerti. 2023 nyoe, lôn jamin 200% bansa Aceh ka geuteupeue. Soe nyang peugöt masalah, pat masalah ka geuteupeue. Tinggai cara menyelesaikan masalah uroe nyoe nyang meucampu-campu. Nyan keuh tabiat ureuëng Aceh. Watée ka na ureuëng beudôh, kiban cara, peuphèk peunoh, peuphèk meunit, droe kadang-kadang hana mampu tabeudôh. Seuharôh jih nyang ka mampu beudôh, dukong laju ureuëng nyan. Asai nyang tujuan saban lawan peukhianat, lawan peunjajah. Geutanyoe meunan cit, hana galak keu peukhianat, hana galak keu peunjajah. Pakon han tabi dukungan maksimal? Nyoe keuh tabiat ureuëng Aceh uroe nyoe nyang berkembang karena pakon keucewa raya lagoena, karena pengadilan gohlom na kepada, meunyoe na pengadilan keupada peukhianat, nyan sidroe ureuëng hana lé teumakot. Soe nyang meugerak, apabila kah ka peugöt geuh, meunyoe barokon kurhong boh manok peukhianat, kah kucor singoh. Ka jeuet, hana udeh lé. Akhé jih hana uli ureuëng tudoh-tudoh nyang lé. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan, syedara lôn. Lanjut, lôn lakée meu'ah, watée lôn peugah haba pasti panyang sabe bacut, semoga jelas. Gét, Syeki, nyan keuh lagée haba droen ka beutôi nyan. Jinoe droeneuh hana peue takot, hana peue yo untuk neujak saja rakyat. Sabab droeneuh dilindungi dan dipageue, dan awak kamoe jamin nyan memang beutôi-beutôi neutem treun lam thon nyoe tapeugah, bék thon keue, lam thon nyoe neutem treun u lapangan, droeneuh Awak kamoe lindungi, jangankan ipèh ulèe, meusineuk bulèe neuh mantong hai teumé cukéh lé ie kuréng ngon coklat nyan, meunan peuti lôn peugah haba ngon droeneuh. Inoe bak droeneuh keuputusan, kon ka lheueh kupeugah, nyoe memang beutôi-beutôi lam thôn nyoe neumubuet, neutreun u jalan. Lôn ka siap saboh gampông, gampông lôn, hana kupeugah gampông gob, gampông lôn saboh gampông ka siap deungon catatan. Lôn buna. Gampông droe pat? Gampông lôn Lhok Nibong, nyang ngon Simpang Ulim nyan dua boh gampông, gampông ayah, gampông mak gobnyan lôn. Nyan dua boh gampông nyan, insya Allah. Ata gampông Sidi Meunimi watèe lah nyan, ha? Kon, Sidi Meunimi, pa Idi. Laén. Ukeue lom, ilôn perbatasan Aceh Utara, Aceh Timu. Lhok Nibong, Lhok Nibong ngon. Oke, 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 lanjut, kamoe ho, kamoe ho. Inoe posisi droeneuh pat? Inoe lôn di Jakarta, maka jih lôn kan saboh. Maka jih lôn peugah lôn peureulèe meurumpok ngon droeneuh, neubi bukti surat jih. Singoh laju. Singoh. Ha. Droeneuh pat posisi inoe, berarti kiban, kujok lôn WA lôn, ku DM droeneuh, droe likot atau kiban. Ah, jeuet, malam nyoe, malam nyoe jeuet na meurumpok meunyoe toh lôn daerah selatan. Jakarta Selatan di pat? Di Jagakarsa. Oh, inoe meunoe Jaki, berarti inoe ku DM droeneuh, neukirém lôn WA, ci neu-share-lok. Ilôn di Tangerang Selatan, sektor 7. Berarti bèk lé nyang jiôh, berarti singoh mantong. Ah, meu'en lôn, berarti singoh na watèe droeneuh pajan-pajan, nyoe ku DM droeneuh lheueh nyoe. Hana pajan-pajan, nyoe droeneuh na watèe singoh laju tamuphom. Ah, untuk lôn share-lok pat taduek. Jeuet, jeuet, Jaki. Nyang keuh neuboh bungoh, boh teupot, neupeugah, nyang keuh, ku DM droeneuh ilèe, ka na lôn WA ka mangat. Kon tuléh laju, tuléh laju. Rot likot, rot likot mantong, rot likot mantong, rot likot mantong. Ha, jeuet, jeuet. Ha, DM mantong. DM mantong. Untuk masalah jih rot likot. Nyoe ci nyang laén cuma kalam-kalam laju. Ci peuleueh mi. Jeuet, penting nyan sagai Jaki. Penting tu tapeugah haba idéh watèe ka meurumpok Jaki mak mangat lom. Tapi ilôn nyoe Jaki, ilôn kupeugah laju jeuet kupeugah. Ah, nyoe tuha hana tuha, ilôn jeuet kupeugah puru 28 thôn umu, nyan ban kupeugah haba mantong aneuk miet Jaki. Cuma lôn keupengen lagèe droeneuh keupengen cit lôn ikot. Nyan. Lôn sokong droeneuh. Tapi lagèe haba nyan cit. Ha. Beuna droeneuh, man nyoe hana droeneuh, hase cit. Meunan Jaki. Tulak kan tu. Oke, oke, ka jeuet, apa kheun, inbox lôn laju. Jeuet lôn simpan nombor inoe, inoe laju lôn jok nombor lôn laju. Lanjut, lanjut. Gèt, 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 Jaki. Ci nyang laén, tapeuleueh miet keu laén ni ci meukalam-kalam laju. Pertanyaan keu hana presiden. Dang-dang na wakil presiden. Lanjut nyang laén. Teungku Tiwi, Teungku Fadil, Indan Din, Presiden WBU, silakan, silakan. Buka mic, bèk that-that le tu mic untuk ka kira-kira hana tabuka lé untuk. Ilôn meunoe, ilôn, tanpa kutanya setiap pembahasan, setiap bahasa, lôn teumé nyan. Cuma lagèe haba tapeugah jih, mak oleh karena nyan, lôn untuk pribadi hana mampu kutanyong. Ha. Maka sering dalam setiap perdebatan, maka sering lôn dukung, lôn bi saboh argumen atau lôn bi saran, bèk teunak-teunak, bèk nyoe, bèk jih. Nyan oleh karena nyan jeuet tanyong ju lé rakan-rakan laén. Ke, lanjut. Kan beutôi, di ateueh garéh geutanyoe beda politik, beda argumen, hati boleh panas, kepala harus dingin. Nyan meunyoe nyang teunak-meunak sipak u luwa aju. Oh, jih, jih. Lanjut nyang laén tulak kantô. Nyang keu lagèe nyang laén buka mic, nyang laén buka mic, laén lanjut. Harapan lôn bansa Aceh bak droeneuh nyang teupeue peukara Aceh nyoe, Syeki nyang neutem peutrang peukara Aceh uroe nyoe bak aneuk bansa, memang beutôi-beutôi revolusi nyoe neupeugét saboh peugerakan deumi bansa lé droeneuh. Beu Allah ijabah peue nyang ka neuijabah lé droeneuh, ka neulakèe rhot bak Allah kan beu geupeutroh. ban pinta Teungku Syeki. Semoga Aceh nyoe kan lepas daripada sengsara. Meunan Teungku Syeki. Jadi buet nyoe adalah kamoe nyang awam-awam daripada droeneuh, droeneuh nyang leubeh teupeue peukara Aceh nyoe, droeneuh jinoe nyang jeuet peugah haba teuntang peukara Aceh Teungku Syeki. Nyang tem beudôh dah pada tapeugah nah. Ureueng-ureueng laén mungken hon-hon laén ka geuseungab droe geuh, nyang i luwa, i luwa, i dalam, i dalam. Nyoe droeneuh nyang na di Jakarta, neuwoe u Aceh, kon tapakat ju sama-sama, tajak tapertanyakan pat nyang menyimpang peukara Aceh nyoe jinoe, ho ka troh, ho ka geuba Aceh nyoe. Meunan lagèe Teungku Syeki, jadi leupah that meukalam eunteuk kan, macam-macam eunteuk timbul pikeran ureueng-ureueng laén kan. Ha, jroh Teungku Syeki. Alèh, nyoe na ureueng lakèe ék.